Kardom, kadokave Anytime Today News kelang aphan arni kangsam kardom pajirlo. Pini arni kangsam prime time abirta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arju-ik tha birta angton. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli methang achatai along mate social media achatai along pen kepangdak pon alamthe Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker anghoi mate MDA candidate MLA Doctor Habe Teron alangliphansi jongpon tanglo. Lapen Doctor Habe Teron alangli kechengsi medical professional training along representative sitame alangli klemponlo. Lapen puthot kedamtang 2026 MLA election kilik ahut Hamren constituency mate BJP party pen alangli thodunsi ongdung avote chepalong pen MLA anghoi sitame chepalongponlo. Lapen non puthot Doctor Habe Teron alangli Assam Legislative Assembly along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat apharman aseng tong chibi dunpo. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli ahin pen MLA Doctor Habe Teron aphan keklem kedam kemesenji aphan pura ahirjume kipidun. News Desk Report, North East Time Today News. Karbi Anglong Municipal Board sirkep Vosik niphai 21 pen 22 an kangkip kephapon. Karbi Anglong Nihang Nijang kedo Municipal Board sirkep achokamar atum abainong chiklo jon 14 pen 84 an kelongponpe aphuthak Vosik niphai 18 arni Dongmukak Municipal Board asai hem along krungsai amei kepamanpon along non kevangji Vosik niphai 21 pen 22 an Municipal Board sirkep along sai keklemponpe mate kangkir pidoponji pusi All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association pen pherangke amei kephapon along pen pachinipon. Municipal Board sirkep along achokamar atum ke ili Karbi atum inglong arit asai kachotiki asonsi chotiki chot cholong chot asonsi mandelo. Jongdambe Municipal Board along chokamar atum abainong non puan tame kethirthi pen longponpelang lapen bank along sitame loan avarsai ta chodeng longponpelang. Pension avarsai ave anparta chokamar atum mesen pen hemtun isi aphan chelana longponpelang. Osomar aphan mesen pen lo kacharli avarsai pipon longlelang, bonsitame Municipal Board achokamar atum aphan Assam Sorkar punon, KAAC pen punon, keklem kedam punon, ason ason kedo nangji along an pachunponbomlo. Sitame chokamar atum bainong longponpe pusi All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association ahin pen pherangke amei along pen pachinipon. Halapu KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang aphan aphong aphong bainong kelongponpe aphuthak choningri pidoponlo, bonsitame non puan tame chiklo jon 14 pen 85 an achiklo abainong kelongponpe aphuthak non kevangji Vosik niphai 21 pen 22 an Municipal Board sirkep along kangkir phapon. Lapen jongsi chokamar atum aphan bainong longpon thuchelang pulotangte angko puthot angdeng kaprek kachesong dengpon nangkok tahai pusi pachinipon. KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen bainong nepipon nangji pusi pherangke amei along pen All Karbi Anglong Municipal Board Employees Association pen choningri pidopon. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Time Today News. Arnam keplangtang atum lo, ta dolo halatum aphan ta tangka kepi nangji dolang. Anke non nelitum along achiklo jon anong nam kelongle, mane chiklo 14 to 85 la-an dokoklo. Lasi laso along puthot choningri abang lalo, je nelitum ta apor ateng pen long asonte, non ingtang kring ako osomar atum aphan jongsi pacharlidun thekthe, thangta klem thekthe pulote, nelitum mo kesar ahut apor abangke, nelitum ke keduk kesung abangke lake chetong ke. Athe non apor ta nelitum an kesung lo, apor ateng pen nelitum ajat ta chiri un-e. Athe lapen nelitum bank along pete nelitum loan ta longle. Lapen nelitum pension ta ave. Labangke ahok lo, ilitum Karbi Anglong aso, itum kachotiki inglong arit pu ason pen lo. Inglong arit ason lo, klemtik dopo, keklem kejut lote avelo. Son thang sari muarnisi ilitum ta la non chongdat pon along kejut lote nelitum ke kejut lo, laso arni pen ke nelitum ke aduni ta longle. Lasi financial security ta ave. Lasi lalo, lasi non abangke nelitum mo pen kedamtang nelitum a secretary sir aphan pachinilo, non kevangji Vosik kevangji, laso Vosik achiklo lo, 21 pen 22 an. Nelitum office kangkir mane kam keklemkle abang nelitum dengpon nangkok. Ahok lo, CEM sir pen, CEM sir aphan choningri thule thotlo, je nelitum labangso asai, labangso angdeng an padamdedet aphansi, Nelitum puthot choningri thulo, je un-an abangke nelitum ta laso asai abangke dengde pusi, la-an adim ta nelitum ke chonghong-ik ding lang non puta. Lasi lapen, ako laso angkung pen jongsi, ako thang kopine council asor kethe keding. Lapen CM sir kadokave jongsi ako nang matha there ason pulote nelitum ako belek angdeng ta dengthu nangji ko. Lake. Karbi Honghari Sorlo Amei atum ahin pen pherangke amei kepapon. Hako pirthe keplang pen dhorom lake Honghari adhorom henlo. Lasi labangso adhorom lake pini penap le kapinchong adhorom kali. Lasi hako pirthe keplang pen Karbi kaphejo adhorom lake Karbi Honghari adhorom henlo. Honghari adhorom kekroi atum pensi choarkli chophejo ponbomsi vangbomlo. Lapen Karbi Honghari adhorom along pensi Karbi anim rokom, bisar kinder, habe haren, luntomo jutang jobat kedo ason an amung ta Honghari adhorom along pensi keplang ponlo. Lasi labangso aphuthak pini Karbi Honghari Sorlo Tiripi Amei atum abitung pen pherangke amei ingni-pon. Tangte pherangke kephapon aphuthak le arju ponlonang. News Desk Report, Anytime Today News. Census, laso kevangji do, lasi non la ta, population census kevangji do, ladak, Paipai achiklo si kevangji pu alam dolo. Lasi laso alam aphuthak abangsi nelitum Karbi Honghari Sorlo Amei ahin pen sitame pini, dak nelitum, laso media along kangnilo. Lasi, nelitum pen kipu jamji labang lahelo, non laso census along abangke Honghari pusi, chetokdun-et nangji. Lapen, non nelitum ladak ana, lamchot kalilo, nelitum kamat, abangke lahelo, chiklo ketur adim, arni ketur adim an kedo a-Karbi atum aphan. Ilo pen itum chokarkli chophejo, chokarkli chophejo atum an abangke ilitum Honghari pusi chetok nangpo. Lasi non alom keklang dolo, je ladak abangke, Honghari pu kalilo, dak abang Hemphu si chetok nangji pu atum ta dolo, lasi ladak abang ilitum kamatha abang la manghu nangnelo, do kavi atum setame, aklim angphar, kebi kethe, kethe keding atum, phisar phusar atum setame aphrang ako pirthe keplang penta ilitum songsar recho pang pirthe nangthipdet pen setame ilitum hako penta dak dhorom ke ilitum along ke hini asonsi dolo. Kacharju ma setame do hadak aso abangke nangke kopi adhorom lo, pu nangke sikur ma nang Honghari lo pusi halaso kacharju do. Lasi halaso ateng si non pini an setame vang, dambom vangbomlo itum Honghari pu. Halaso pen setame mane itum chi-irbomlo, lasi pini ke lake dhoro akimi pu ta kalilo. Lasi itum dhorom ke itum Honghari pusi anuttin setame chetokdun-et nangpo. Lasi non hem. Pini prime time ke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.